Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel ini. Kita akan melakukan penelusuran di sini dan uji nyali di sini. Ini di daerah pegunungan. Kita akan uji nyali di sini. Di tempat-tempat seram di sini. Oke, Mas. Yang mau uji nyali kemari. Pak Di. Selamat malam. Malam. Dengan siapa ini? Kula Pak Ijo. Pak Paijo. Nggih. Di sini Anda akan uji nyali di tempat ini. Nggih. Apakah Anda siap? Nak kula niku nggih siap-siap mawon. Napa kandhane sampean kula siap. Konon katanya di sini banyak penampakan. Nggih, mboten napa. Visi misi Anda untuk ke sini apa? Oh, Ikut uji nyali di sini. kula tujuane nggih golek duit. Duet nih. Nggih, lha napa lho. Enggak apa-apa kalau kita ngobrol dengan bahasa Jawa karena kita nggih orang Jawa. Nggih. Untuk mencari uang nggih. Nggih. Karena pandemik niki. Nggih, pandemi corona. Siap. Di sini Anda akan melakukan uji nyali selama 1 jam di sini. Oh iya, ini pas malam Jumat sekitar jam 12-an. Mohon maaf, jamnya nggak kelihatan di situ. Di sini sekitar jam 12. Masnya ini akan uji nyali di sini. Saya tinggal di tempat yang di situ. Tolong kameramen di shot di situ. Di sini. Karena di situ banyak-banyak aura-aura negatif di situ. Oke, Mas? Nggih. Anda siap? Nggih, siap. Oke, kalau gitu saya akan tinggal di situ selama 1 jam. Kalau Anda tidak kuat, lambaikan ke kamera. Nanti saya akan datang kemari. Nggih, siap. Oke, siap? Nggih. Kalau gitu, selamat berjuang. Nggih. Matur suwun. Oke, sami-sami. Oke, peserta kali ini kita akan suruh duduk di sini, di batu ini, untuk selama 1 jam. Oke, Mas, masuk, Mas. Nggih, Pak Di. Pundi niki medale kok kula bingung. Monggo, Pundi sampean duduk di sini. enten watu mriki? Oke. Oh, nggih. Di situ selama 1 jam. Saya akan tinggal. Pak niki jam pinten sak niki? Sekitar jam 12:05 ya. Oh, berarti kula mengke bubare jam 1:30 Ya, Oh, ya. ngoten nggih. Oke, kalau Ya. gitu saya tinggal. Nggih. Selamat berjuang. Nggih. Matur suwun. Yo, kerja lungguhan, Lur. Engke nyang wong kon nyapa ya ora mudeng kon lungguh tok wis ya lungguh tok. Nek kon mlaku apa kon nyapa ngono. Ndak karo sak kok piye ya kon lungguh tok. Kodhok pelayan turut kono ki nyapa. Suara kodhok kuwi. Kutene kerah. Apa yo ora ketok ngake yo ora wae colok. Pak produser ngendi aku ora wae colok. Nggih kon uka-uka ya ora duwe colok, umpama dideni apa ya wedi ngene iki. Ngapa Pak Dire ini Pak Dire? Oke, pemirsa, ada kesalahan teknis sedikit. Pesertanya Oke, belum apa? saya kasih center. Oh, iki kok senter ke gunane nggih apa? Kalau ada penampakan, silahkan di shot lah. Oh iya. Oke. Nggih. Kalau tidak kuat, lambaikan tangan ke kamera. Ya kaya apa kae iki wong loro kok isine sing ngedeni iki engko piye nek aku dhewe. Silakan berjuang. Sik Pak De. Lah rokokku kekeri nek engko piye lah aku ngerokok. Enggak usah ngerokok. Oh alah. Nggih, engko.
ngedeni kae dong, siap burung. Oh, kae. Jam apa ya kuat iki engko. Tapi nek ngeling-eling nak duit ke ya kayane kuat. Enggak kok ora ngenahne bayarane pira. Bawa tak kuatne engko bayarane 50.000 ya rugi. Ora kuat, engko ora oleh, ora bayaran. Ndak kata wis. Pak De. Aku ora kuat, Pak De. Pemirsa, kayaknya peserta kali ini gagal. Ada apa? Oh, ingat tenan Pak De. Alah kene jan wangker tenan Pak De. Ingat tenan sing ngedeni ora gur setan siji ya Pak De. Ada penampakan apa aja di sini? Alah wis pokoke kan nerangne iki ngasih ora iso aku. Tinggal iki cara anune iki setane iki ora gur piye ya. Wis ora kena tak omong iki engko aku samarku nek dileboni engko piye engko. Sampeyan iso tanggung jawab ora nek Tunggu. leboni. Anda di situ saja. Iya. Iya. Netralkan dulu. Panjang. Aduh. Aku Pak De. Mate tak tutup.